синему морю, к зелёной земле. Плыву я на белом своём корабле, на белом своём корабле, на белом своём корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер. Плыву я к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придёт, пусть мама меня непременно найдёт. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Пусть мама услышит, пусть мама придёт, пусть мама меня непременно найдёт. Ведь так не бывает на свете. Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не учёный, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? На голове его колпак. Ну а колпачен будет враг. Муслим. Вайн Дела мила ву? АллахӀ. Мухьаммад, вайн пайхамар мила ву? Мухьаммад. Мухьаммад пайхамар ден цӀе хӀун хилла? АбдуллахӀ. Мовладинов. Мухьаммад пайхамар ден цӀе хӀун хилла? АбдуллахӀ. Ненан цӀе? Амина. Буса, цуьнан маса бӀаьрг хилла? ВорхӀ. Муьлш хилла? КӀо, кӀант, йоӀ. ЦӀераш? КӀентийтраш: Къасим, АбдуллахӀ, ИбрахӀим. ЙоӀаритраш: Рукъият, Зайнаб, ФатӀимат, Умму Кулсум. Ислам маца богӀу бу, Мухьаммад? Дийцал, хӀун пхиъ ду уьш? Шахадат. Шахадат, ламаз, марха, закат, хьаьж, салават. Муслим, АллахӀ мила ву? Массо. Массо а Ӏаламаш, адамаш, маликаш, ахират дийнаш, ЧӀогӀа дийца. Вайн дин хӀун дин ду? Ислам. Ислам бохург хӀун ду? Ислам иза сийлахьчу АллахӀана тӀехула, цуьнан шариӀат къобалдар, Делан элчанна, Деле салават. Салават. Деле салават дуьйцу, Делан элчанна тӀехула. Бусалба стаг мила ву? Бусалба стаг иза боху Къуръан кадалла. Вайн пайхамар мила ву? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мила ву? Цуьнан ден, ненан цӀераш хӀун ю? Цуьнан маса бӀаьрг хилла? ЦӀераш. КӀентийтраш: Къасим, АбдуллахӀ, ИбрахӀим. ЙоӀаритраш: Рукъият, Зайнаб, ФатӀимат, Умму Кулсум. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьа цхьа а пайхамар ваийтиний Дала? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьа пайхамар ву. Вайн дин коьрта чӀена муьлха ду? Къуръан. Къуръан бохург хӀун ду? Къуръан иза Делан дош ду, АллахӀа Жабраил малике вала, Делан элчане, Делера салам-салават хуьлда цунна, доссийна Ӏаьрбийн маттахь ларош дешна дӀадолуш. Къуръано хӀун боху? Ламаз де, марха кхаба, дас-нанас тӀе ларде, гӀо ма ле, тӀаккха Дала ялсамани чу догӀур ду. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хьалха Дала бахкийтиний пайхамарш? Бахкийтина. Церан цӀераш хаьий хьуна? Адам. Адам, Нухь, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса. Ислам маса хӀуманна бохург тӀехь ду? ХӀун ду? Шахадат далар, ламаз, марха, закат, хьаьж гӀор. Дийнахь, буьйсанна маса ламаз дан деза? Муьлханаш? Ӏуьйре, делкъе, махкахь.